آسفين على التأخير. يعني كان عندي التزام بالمستشفى. Okay. Today we talk about the second part of nutritional requirement in a special situation. In the previous lecture, we talk about the nutritional achievement in special situations in pregnant women and lactating women. In this lecture, we focus about the another period of need special dietary rehabilitation اللي هو during the childhood. There is a certain notes which is a very common أو it is a very important to يعني summarize it، انه ال infancy وال childhood وال adolescent, all these period need a lot of nutrient substance because this period associated with rapid growth and development. يعني عمليه التطور وعمليه زياده الوزن وعمليه النمو يصير بهاي different age group. ال infancy المقصود به هو اول سنه من العمر، هو less than 1 year. ال childhood وال adolescent، ال childhood from 1 year till the adolescent، الى تقريبا الى 20 الى 30، 20 يعني sorry، الى 12 الى 13 years, from 12 to 13 years till the يعني adolescent. هاي الفتره يعني كلها تعتبر is an adolescent. ف during infancy and childhood and adolescent, all these period need يعني special يعني concern regarding the dietary measures because this period associated with rapid growth and development. بنفس الوقت انه demand on their nutritional requirement، يعني انه خلال هاي الفتره نحتاج لل growth وال development nutritional requirement. Small children and infants do not have well developed body يعني nutrient store and therefore يعني more vulnerable يعني to infection. يعني انه children اذا ما عنده store يكون liable for recurrent infections، يعني مو بشكل ال adult اللي هو ال store مالته موجود، يعني حتى اذا مر فترات معينه ال store مالته، يعني ال store مالته يقل على فترات طويله، بينما بال children عاده limited nutrient store، فاذا يعني affecting the growth ممكن انه ال patients او child liable for يعني recurrent infection. In addition, they have a larger surface area compared to their يعني body size. يعني اذا تقارنها بال body size مالتها هو larger surface area، من larger surface area يحتاج nutritional يعني achievement اكثر من غيرها. All these factors، انه nutrient store قليل و rapid growth and development و large surface area، كلها تحتاج تستلزم increasing basal metabolic rate، ال BMR, and this will resulting in increased requirement of the nutrient. يعني children بصورة عامة يحتاج يعني they have a higher basal metabolic rate، فيحتاجون nutritive substances to compensate this. What sort of the energy, what sort of the, sorry, what sort of the nutrient substance اللي هي a child needed? The first of all, energy. Energy نقطة كلش مهمة بال growth. يعني for example, in the adult تقريبا 25 الى 30 kilocalorie per what? Per kilogram. What is the kilocalorie? Anybody knows what is the kilocalorie? السعرات الحرارية دكتور؟ Hey, what is the calorie? How can you define the kilocalorie? Anybody? What is the kilocalorie? Anybody knows what is the kilocalorie? Nobody knows. نعم. ال adult يحتاج تقريبا 25 الى 30 كيلو كالوري يعني per kg، بينما child, for example, ال weight مالته 4 kg يحتاج تقريبا قد 100 kilocalorie per kg. Okay? So there is a difference between the adult and the children. Infant 4 to 6 months تقريبا وال weight مالته 6 kg يحتاجون at least 82 kilocalorie per kg، و maximum تقريبا حوالي يعني approaching to 500 kilocalorie per day. So the energy need يعني remain high throughout the early formative years. تبقى الطفل يحتاج a lot of energy بال formative years، يعني السنة الاولى والسنة الثانية والسنة الثالثة والسنة الرابعه. Okay؟ Children 1 to 3 years require approximately ايضا 80 تقريبا kilocalorie per kg، ويحتاجون per day approaching تقريبا 1000، يعني approaching 1000 kilocalorie per day. ال energy اللي يحتاجها ال child المن requirement، ال energy with time decline thereafter and are based on the weight and the height on physical activity. يعني ال requirement of the energy تعتمد على ال weight وتعتمد على ال height، وكذلك تعتمد على من؟ تعتمد على ال physical activity. الطفل اذا عنده physical activity a lot يحتاج energy a lot، اذا ال physical activity قليله ال energy راح تكون ايضا قليله. As an energy source، breast milk، يعني شنو what source of the energy اللي هو عادة علما للطفل حديث الولادة مثلا؟ ال breast milk هو يبقى significant advantage over the manufactured formula milk، وال breast milk هو يعتبر first immunizing agent يعني بعد الولوج الى الحياه، اول لقاح للطفل ياخذه هو ال breast milk. ال breast milk is a golden choice، be a lot of the energy، تقريبا هو ال golden choice of the nutritions in the infancy. Okay، خصوصا اول in the first 6 months of life. Breastfeeding associated with reduced risk of obesity later on, a wide range of the allergies and hypertension and type 1 diabetes. Breast feeding is a hot issues in a pediatric. A lot of advantage in breast milk. Anybody know what is sort of this advantage? نعم، نبراس موجودة؟ نبراس، نبراس، نبراس علي عباس، أبو الحسن، عفوا، أبو الحسن علي عباس موجود؟ أبو الحسن، أبو الحسن علي عباس. نعم دكتور. يلا أبو الحسن، ايش تعرف على breast feeding؟ يعني شنو what are the benefits of the breastfeeding؟ يعني you know one benefit of the breastfeeding؟ حسام نعمة عبد، حسام. Supplement، nutrition supplement لل newborn. حسام، حسام نعمة عبد، حسام موجود؟ يلا، mention one benefit of the breastfeeding. الدكتور، يعني هو reduce the risk for obesity وال allergy وال hypertension. لا، غير ذني المكتوب، غير ذني المكتوبات قدامك اللي قريتها هسه وسولفت وياك، غير ذني. نعم دكتور، انا عارفه انه لان الفورمولا، مثلا الفورمولا اذا واحد ياخذه يسوي rapid growth، وهذا ال rapid فورمولا. الفورمولا، نعم دكتور، فورمولا هذا راح يسوي rapid growth. سؤالي على breast feeding، مو سؤال على ال formula feeding. ال breast feeding، mention one benefit of the breastfeeding apart from diabetes و hypertension و دكتور، contain all micro and macro nutrient that achieve a good growth of infant. نعم، خوش، بعد other benefit؟ رقية أحمد إبراهيم، رقية أحمد إبراهيم، رقية، رقية ما موجودة. رقية أحمد إبراهيم، أحمد إبراهيم غائبة. لا، زين، شوف غير رقية. وسام سعد كاظم، وسام سعد كاظم، وسام سعد كاظم غائب. نور علاء عبد الله، نور علاء. نعم دكتور. اي نور، شنو تعطيني mentioned one benefit of the breastfeeding regarding baby، للطفل. You know. ما أعرف دكتور. يعني ما تعرفين اهمية الرضاعة الطبيعية للطفل؟ يعني طالب صف انه ثالث تسوي increase طالب بال immunity مالته. طالب صف ثالث طبيا ما يعرف يعني فائدة واحدة من الرضاعة الطبيعية للطفل، ال breast milk is a public يعني subject this، okay؟ دكتور، تسوي increase بال immunity للطفل. Very good، increase immunity in compared to the formula. بعد؟ ما ادري. ماشي، زين، okay. A lot of benefits of the breast feeding. Benefit of the baby and benefit of the mother. Benefit of the baby on the top of the list, risk of the attack of gastroenteritis, risk attack of the UTI, risk attack of the allergies, asthma and bronchiolitis. هذا the first، يعني بعد the first immunizing agent هو the breast feeding. It is make an optimum growth. بعد انه it's ready at any time. Risk of contamination ماكو، ما موجود risk of contamination، واضح؟ اي، واكو بيها long term benefit of the breastfeeding، يمنع ال diabetes، يمنع ال hypertension، يمنع ال obesity، okay؟ اكو benefit مهمة لل baby هو enhanced intelligence، يعني معامل الذكاء للطفل اللي breastfeeding it is better than the IQ of the formula feeding. مهم جدا، يعني attention span، cognitive development، كلش مهم ال breastfeeding. What are the benefits of the breastfeeding of the mother؟ الأماية، الأم، شنو أهمية الرضاعة الطبيعية للأم؟ دكتور، أجاوب؟ مروان، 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 مروان سامي، ثلاثة، مروان سامي غائب، أربعة، مريم، مريم فرحان، مريم فرحان، مريم فرحان، مريم فرحان غائبة. مريم، مريم آدم، مريم آدم، يلا مريم. لا، بس كانه يصير عندنا breast cancer لل mother. Which type of cancer? Which type of cancer? Very good. بس which type of cancer? Breast cancer. Very good. Breast. What else? Ovarian cancer. بعد uterine cancer. Okay. مهم جدا بمن بال اتوقع cancer هم قليل مالته. نعم. Okay. The compositions of the breast يعني milk. Majority of the constituent of the breast milk هو water, approaching 88% of the constituent of the milk هو water. بعد تقريبا 7% هو كربوهيدرات، تقريبا 1% protein and fat 3% and other اللي هو تقريبا 0.2%. This is a compositions of the يعني mother milk اللي هو golden. بعد شو يحتاجون غير energy؟ ال child يحتاج higher intake of protein and energy recommended for the adolescent. For the most يعني ال micronutrient وال macronutrient، يعني ال micronutrient، sorry، recommendation are the same for the adult except for that انه child need much calcium for the bone growth، يحتاجون bone growth، وبنفس الوقت يحتاجون a lot of zinc which is responsible for the enhancement of the growth of the child. Since the weight gain often begin during the adolescent and young adult, young people must establish healthy eating and lifestyle habits that reduce risk of the chronic disease later in life. Good nutrition, preventions of the communicable and non-communicable diseases. لذلك انه انت تبني طفل سليم على مود انه ويا من يصير بالغ ما راح يصير عنده chronic diseases later in life. Okay، فال nutrition شيء مهم بالنسبة لل child. ال child يحتاج a lot of the energy, a lot of protein, micronutrient، ويحتاج water. Infant and children need plenty amount of water, particularly when ill or exposed to the extreme temperature. ال children بصورة عامة وال infants بصورة خاصة liable for dehydration for any loss، يعني any loss يصير عندهم dehydration لانه there is no store, okay? فيحتاجون a lot of water. Total water requirement from the beverage and foods are also higher in infant and children than the adult. ايضا يحتاجون. The children لانه larger body surface area per unit of the body weight and reduced capacity of the sweating when it's compared to the adult. Therefore, at risk of the morbidity and mortality from dehydration. الطفل من يصير عنده loss راسا يصير عنده dehydration و complication. عكس ال adult، يعني مو بالضروره مثل ال adult، ال adult من يصير عنده loss عنده store وال water بالنسبه له accessible ال water، بينما ال infant ممكن ال water is not accessible، وبالتالي ايش راح يسوي لنا؟ يصير عندهم vulnerable for dehydration. Parent may underestimate these fluid needs, especially as an infant and children are experience fever and diarrhea or exposure to the very cold or very hot temperature climate. ممكن ال parent ما يعني ما عندهم هاي الحقيقه انه الطفل يتعرض للجفاف اكثر من غيره. Okay؟ يعني more prone for dehydration than the adult. ولذلك يعني بال hot climate، يعني بدرجه الحراره العاليه، مثلا في فصل الصيف، ال infant ننصحهم نعطيهم a lot of feeding و sometimes we give a water with feeding to decrease risk of dehydration لانه ال parent unaware about the dehydration. Essential fatty acid، يعني مهم جدا essential fatty acid اللي هو peculiar and unique for the breast milk. بقيه ال formula feeding ما عندهم essential fatty acid. ال essential fatty acid يحتاج ال infant اكثر من ال adult، وال essential fatty acid play a key role in the central nervous system وبنفس الوقت بال retina. However, infant and children should not ingest large amount of food that contain predominantly fat, so it's important to get balanced diet. يعني مو لانه ال essential fatty acid مهم ننصح الطفل او child a lot of fat. احنا ننصحهم بال essential fatty acid. Increasing the nutrient required during infancy and childhood and adolescent، نحتاج بال infancy وبال childhood a lot of the rehabilitation، وكذلك بمن؟ بال adolescent. ال adolescent growth spurt، خلص الطفل صعد بلغ، صار يعني بلوغ، بالبلوغ شو يحتاج؟ يحتاج pubertal growth spurt، يحتاج a lot of the nutritions. ال growth rate بصوره عامه يعني higher in infancy، يعني الطفل اول ما ينولد ال body weight مالته، ال birth weight 2.5 kg، بينما ال body weight at the 1 year age، يعني عمر السنه، يصير 10.5 kg، يعني شوف ال increment, okay? بينما subsequent years, each year تقريبا 2 kg increment. فعاده ال maximum growth in infancy. يمتى بعد يصعد ال growth؟ بعد يصير اكثر، يصير اكثر وين؟ بال adolescent. So the growth rate slow down until the age of 12 to 14 years. يقل هذا ال growth، يقل بال 15 16 سنه، يرجع من جديد sharp increase in growth rate velocity. After that, the growth rate يعني slow down again، يعني لحد عمر 12 14 يصير deceleration of the growth، يعني الزياده مال ال growth تصير قليله. من ال 14 15 16 17 يصير increasing the maximum growth وبعدين يصير decline. Requirement of the macronutrient اللي هو protein, carbohydrate and fat and micro are higher per kilogram in infancy and childhood than any other developmental age. ليش؟ لانه يحتاجون بال rapid cell division، ذول growth يحتاجون rapid cell division، يحتاجون energy، يحتاجون fat، يحتاجون protein, etc. هذا ال figure showing the difference between the growth of the child, male and female. يعني شوف ال female عادة increasing ال maximum growth rate يصير عادة at the age of the يعني 13 years، بينما ال maximum growth rate بال male at the age of 16 years، يعني 14 to 16 years old. هذا فيديو. Development. The first years of life are a period of remarkable brain growth and development. Okay، هو هسه sharing، يشوفون طلاب. الصوت واضح طلاب؟ الصوت واضح طلاب؟ بس هذا فيديو راح استطلع الصوره مال الفيديو. نعم دكتور. Okay، هسه الفيديو هذا راح نشوفه، مبين. علاقة ال nutritions بال growth of certain organs including the brain. Okay? Yeah. A baby's brain triples in size by its first birthday, reaching 90% of its adult weight by the age of 8. The young brain must produce large quantities of myelin, the material that insulates neurons and allows them to communicate quickly and efficiently. Neurons communicate at connection points called synapses, which are essential for perception, learning, and memory. During peak growth periods, the young brain produces up to 2 million synapses per second. A child's diet must supply energy and materials to support this incredible growth. Key nutrients provide the building blocks for lifelong intellectual, emotional, and social development. Breast milk is the gold standard for infant nutrition, and it is impossible to replicate its exact composition. However, nutrients found in breast milk, known to promote brain and eye development, can be added to infant formula to support the baby's developing intellect. These nutrients include phospholipids, fatty acids, taurine, choline, zinc, lutein, and iron. Phospholipids and fatty acids. Phospholipids are a type of fat found in the membranes of all cells and in myelin. The unique polar structure of phospholipids makes them essential for membrane fluidity and cell signaling. Fats make up 60% of the brain and nerves and 75% of myelin. During the first year of life, the fat content in an infant's brain more than triples. 2/3 of this fat consists of phospholipids. Together with essential fatty acids, phospholipids are the primary constituents of cell membranes. Two particular fatty acids, docosahexaenoic acid, DHA, and arachidonic acid, AA, play a strong role in cognitive and visual development. DHA and AA are highly concentrated in neural membranes, where their flexible structures enhance the cell's signaling functions. Outside the cell membrane, DHA and AA promote the growth of axons and dendrites and the formation of synapses. DHA is also prevalent in the outer segments of photoreceptors in the retina. DHA's flexibility facilitates the movement of pigments in these light-detecting cells. Taurine and zinc. Taurine is a physiologically indispensable amino acid present in high concentrations in the developing brain and retina. Taurine in infants is considered a conditionally essential nutrient. In the eyes, taurine contributes to retinal development, particularly in the cell membranes and outer segment of cone receptors. It may also be needed for normal auditory response. The mineral zinc is a critical component of several enzymes involved in myelination and neurotransmitter production. Zinc helps regulate the release and uptake of neurotransmitters as well. Taurine and zinc both help to regulate membrane permeability, protecting brain cells against excessive swelling and shrinking from osmotic changes. Eye health. Taurine, DHA, zinc, and the antioxidant lutein are important for eye health and are all highly concentrated in the retina. DHA gives retinal cell membranes the fluidity they need to function well, but also makes them vulnerable to damage from light and free radicals. Lutein is the main carotenoid found in the retina. It is highly concentrated in the macula, a distinct yellow spot in the central portion of the retina. Scientists believe that the macular pigment acts as an antioxidant to protect retinal membranes against light-induced damage. Choline. Choline is an important nutrient that is required to produce the neurotransmitter acetylcholine, an important messenger in the brain. Choline is also needed to synthesize certain phospholipids. Iron. Iron is a mineral that is necessary for basic neuronal processes, such as myelination and neurotransmitter production. It is also necessary for transporting oxygen in red blood cells. In summary, a variety of nutrients work individually and in concert to support the developing brain and senses. When added to infant formula, these compounds can help promote optimal brain growth and lifelong mental development. Okay. طلاب ويانا طلاب. نعم دكتور. هسه راح الفيديو الاول، الفيديو هذا عنده two videos وبعدين نرجع للمحاضره. الفيديو الاول كان على اهميه ال nutritive different nutrient substance. and developing in certain organs in the body، من ضمنها ال brain، من ضمنها ال neural tissue، ومن ضمنها ال eye. احنا قبل شوية الفيديو الاول يعني ال content مالته اهمية ال nutritions بال development of certain organs including brain and retina، okay، و how it is affect the neural tissues وال types of the nutrient substances. هنا بهذا الفيديو نشوف ال malnutritions، يعني ال hazard of nutrition شو يسوي اللي obesity. Nutrition and have significant effects on the digestive system. Most of these health problems can be linked to the long-term consumption of sugary and fatty foods, increasing our risk of being overweight or obese. This risk starts before we are even born. When pregnant women consume unhealthy foods containing excess amounts of sugar and fat, they are more likely to have overweight children and develop associated health problems. A good start to nutrition for a baby is providing them with breast milk. This provides the best source of nutrients and reduces the risk of infection, digestive diseases, and obesity. Babies fed on high protein formula milk are more likely to suffer childhood obesity and are at an increased risk of adult obesity too. Young children who get the right nutrition are 10% more likely to overcome life-threatening diseases, become healthier adults, and have healthier families. Childhood obesity is rising at an alarming rate, increasing by almost 40% in the last 25 years. If current trends continue, there will be approximately 70 million obese children worldwide by 2025. More worryingly, weight problems can be passed from generation to generation through our DNA, creating potential major health problems for future generations. So, healthy nutrition in the first 1,000 days of life, including breast milk and foods low in sugar, will help protect you, your children, and future generations from digestive and other health disorders. Okay طلاب، الفيديو واضح كان؟ طلاب، الصوت واضح؟ وياك دكتور، واضح. In brief, we can summarize the what is يعني known in the previous lecture and this lecture. Women need at least two mixed meals every day and some snacks. If they are pregnant or lactating, they need almost يعني as much food as men, especially if they are also doing hard physical work. They need much more iron and folate than men, especially when they are pregnant. In the adolescent, need at least two large mixed meal and some snack each day. They can eat bulky food. Boy need a lot of calories. Girls need plenty of iron because of men's. Pregnant adolescent girls are still growing. They need more food than pregnant women. And school age children need at least 2 to 3 mixed meal and some snacks each day. And children 1 to 5 years old need breast milk until they are at least 2 years old. This is a recommendation by American Academy of Pediatrics and recommendation by WHO. And they need at least three mixed meal with two snacks each day. They cannot eat large يعني bulky meals. It's especially important for the meal to be clean and not يعني contain parasite or microorganism that could cause a diarrhea and other infection. This was called the food security. In baby 6 months to 12 months need breast milk 8 to 10 times or more each day. They need small meal, which is not bulky, 3 to 5 times per day. Babies under 6 months need only breast milk, which is enough, at least 8 to 10 times each day. This is the briefly what is there. Okay? What are the recommendation practices to improve the nutrition in adolescent in girls? What's called the childbearing age reproductive. يعني female the childbearing age، شنو الامريكا recommendation by يعني UNICEF recommended at any time: increase food intake, diversity to the diet to improve the quality. and micronutrient. Increase daily consumptions of the fruits and vegetables. Use fortified food and use iodized salt and use a supplemented containing folic acid, iron, vitamin C when the food is not يعني accurate. Any questions طلاب؟ اي سؤال بالمحاضره هاي المحاضره، المحاضرة اللي قبلها والمحاضره اللي قبلها ايضا. Any questions؟ نعم. دكتور، حسب يعني قاعد اسمع المحاضرة الاخرين انه بعد الولادة مباشرة ال breast defense ما تتصفى، هذه ما تعتبر ايضا جزء من الحليب، ويقولون لك مهمة ايضا للمناعه في بداية ايام الولادة. The breast milk have three stages. Stage 1 colostrum, stage 2 transitional, stage 3 mature milk. The colostrum persists for about 2 days. وال transitional milk from 2 days to 5 days. More than 5 days of age became mature milk. The colostrum is very important because it had a lot of the immunizing agents, be a lot of the IgG, humoral antibodies, a lot of the cytokines, and a lot of the growth factors. كلها بال colostrum, which is thick because it is more viscous and little amount. It is enough nutrition for the babies in the first 2 days. This is called the colostrum أو يصيحوا مادة الصمغ اللي تطلع من صدر الأم بعد الولادة مباشرة. ورا ال colostrum يجي ال transitional milk اللي هو مو ال mature milk. بعدين يجي after 5 days ال mature milks. نعم. Any further questions?